23rd December 2020 salmari o chini lukurokno no, tei chini TPF ni wngwi sara Tripura ni wngwi je tini Singtoma part 2 o curfew, je chini curfew rokno, je strike eba chini center picketing khainai joto chini Tripura gwnangwi chini TPF sengkrak joto maya pharo, maya pharo chini social media paijak, chini media rokno. Tabok chwng joto saimano chini sara Tripura gwnangwi tini ni je chini takhuk martyr Biswajit Debbarma, boni justice no twiwi chwng thangnai chini 25th December, 25th December o chini je salmari o chini takhuk Biswajit Debbarma ni martyr no twiwi tini chwng jotono justice nailaijak. Tabok jora tei 1 month kai tongkha. Tabok jora tei chini Tripura government masa phano chini martyr takhuk Biswajit Debbarma no tini rokno martyr sono kebo phano romwi chomaya, jelo o alo chomaya. Aboni bagwi tini jora tei tabok jora tei chwng nai nai kha chini Indian government, sorry, Indian government phano wngthung, chini Tripura government phano wngthung, borok tabok jora tei chwngno martyr rokno kunu tabok jora tei phasi romaya. Aboni bagwi chini TPF ni wngkha hai hai chini Singtoma part 2 tini chwng kobok laigo tini sara Tripura gwnangwi 24 hours tini chwng chaitok laigo tini chwng choba khailai tongo. Abo nang message khailai tongo chini state government no. Tamoni bagwi nirok, tamoni bagwi nirok, tamo bagwi tini tabok jora tei 1 month kai tongphano nirok Biswajit Debbarma no butharnai rokno tabok jora tei tamoni bagwi nirok abo jawab ma rwnai, abo chwng Supreme Court, High Court, Supreme Court, International jora tei chwng thangmani ready tongo. Abo thangwi no tongo, tamo khaijak High Court o. Aboni bagwi joto Tiprasa lukurokno ang tei bisa kobok mung chini social media ni bisingtwi. Tini salmari o chini TPF ni kaisa, abo chini TPF ni kaisa joto hoin tongma chini only TPF ya. Abo chini sara Tripura ni joto ha tei dopha tongnai, chini ha tei dopha hamjaknai, abo chini Tiprasa bwsarokno ang koina muchungo. Abo only TPF kaisa ya. Chini joto nini ani joto ni bagwi tini chwng choba khlaiwi tongo. Ha no chini ha amano mwthanani bagwi. Aboni bagwi ang jotono sisa muchungo. Tini o curfew eba Singtoma part 2 ni je chobani bisingo jotono ang lukurokno kobokna muchungo. Nirok nok tongtwi phano, hati bazar tongtwi phano, jaga tongtwi phano, chini o chobano naharwi naidi, seba chini Pinky madam, age tamo samung khaigwi tong, chini TPF 2014 ni 30 June ni tamo samung khai tong, abono nirok daitwi amjogwi naithai dorkar hinwi kok sago. Abo simi ya, chini tabok jora je case file khai tongjak, NRC phano tong, eba chini CAA rok, eba Passport Amendment Act je bill khai tongmani chwng justice nai, tabok chwng Supreme Court jora eba international kok saijak. Chini ha o dophani bagwi. Abo nang koina muchungo, tabok jora tei chini, je chini Bru Reang Soronarthi hinjabo je chini Tripura government je sai tongmani, abo kuno din chini dopha ba chini Bru dopha kuno bo soronarthi ya abo. Borok o Tripura no waisa kusung kusung tong chai thangmani. Abo borok no tini phainai phatar hani. Borok rok wngwi chini Bangladeshi illegal babe phaigwi. Chini o nok phano foreigners eba Bangladeshi, sorry, chini refugee swnamwi. Borok nok phano se refugee swnamwi tabok jora tei tatal kok sagwi. Chini Bangladeshi ni policy bai chalok tongmani mane 70 bosor kawi tongkha. A kokno tei khorang tisawi tongo tabok jora tei sara 7 bosor charwi cholai tongo tabok jora tei. Abono tei social media bising tang no kobok jani. Abo chini justice jekha phano chwng mana nainai. Chini thangnai chini joto chini Mizoram state government, Tripura state government, Indian government no chini 600 crore package swnamwi chini Reang Bru Soronarthi rokno Kanchanpur area o eba Tripura ha o borokno resettlement rwnani bagwi je package khlaimani abo already chini 1 year thangwi tongkha. Borokno dakti dakti oro chini Bru dophani chini settlement ma rwnai abo chini demand. Tai chini Biswajit takhuk thwi thangnai, butharnai soidi wardwi tok thangnai borokno kisa je dakti romwi alongo masogwi borokno phasi ma rwnai abo chini demand. Joto swk porjonto chini takhuk Biswajit Debbarmano butharnai rokno romwi chomaya jak, phasi order romaya sak, chini TPF ni wngwi andolon choloi tongnai, choloi thangnai, justice mana abo chini TPF ni samung. Abono bagwi chini Tiprasa dophani joto lukurokno ang koboknai muchungo, eba teibo ang kobokna muchungo, chini political leaders, BJP, IPFT khainai chini leaders, kotor kotor leaders no ang kobokna muchungo. Tamoni wngkha khe, a chini nirokni bagwi, nirok political, nirok peto leader no chwng mwthangwi khaimani ya je chini choba, chini choba wngkha ha tei dophano mwthangnani bagwi choba, a chobano nirok khorang baksa tisa maya wngkha khe, nirokni sot sahos kwrwi wngkha khe, TPF bachajak 30 June 2014 ni simi, a TPF no nirok kebengni ta khainai, a TPF wngkha joto chini TPF ha tei dophano phiyoknani bagwi, ha amano mukti rwna bagwi TPF choba khai tongo. Aro nirokno social media bising warning rwna muchungo. Tamo IPFT, tamo BJP, tamo CPIM. nirokno chwng kunu bada khlaiya. Tophano TPF ni chobano nirok ta kebeng di, manya wngkha khe nogo sring sring achugwi tong di, abono TPF ni samung eba koimung. Tongmano nirok kisa wngkha abo chwng challenge joto bai khaiwi tongo. Aro nirok kebengnani kunu odhikar kwrwi. A nirok Tripura ha chini jotono ha chwng jotono sai mano. Nirok chwngno choba khorang tisa manya wngkha khe nogo sring sring achugwi tong di, abono nirok social media twi kobokmung. Teibo kebengo ta bachadi TPF ni bisingo. TPF ni chobano ta kebeng di, abono nirok srai srai sai tongo. Aboni bagwi bishes narwkya tini social media no belai belai kheno hambai. Tini o koktom kintu thangbai mani bagwi. Tini o TPF odhibeshon wngwi. Tini oro chini Warong kami area o. Tini chwng picketing kaisa center narwkjakha. Eba tini all Tripura manangwi no tini 24 hour choba choliwi tongnai. Joto sak porjonto chini Biswajit Debbarma no butharnai rokno phasi rwi maya sak chwng justice naiwi chini choba kwlaiwi tongnai aswkno, jotono teisa hambai.